Jakingo partidu oso gatsa izango zala. Badakigu hemen Del Rio min asko itzen dugu, eskumiegaz, lehenengo zatitzen gu bezkara ibili oso ondo, fallo tonto batzuk egin guz, da gero aparte santela, deskumiegaz tantu pillo bat izkuz, da bueno. La he cagado yo porque si le doy de revés ahí él nos hace daño con nuestra pelota. Venga, va. Venga, vamos, Bigarren zatitzen ikuste dute hobeto bilgarela, min hartu dugu Julenek, eta, bueno, suerte txarra berentzako, guk segidun biherzen gure partidu eitzen, eta azkenean gure alde jauzi da.